di Kota Pekanbaru. Pertama sekali, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga kita bisa melangkahkan kaki, mengayunkan tangan dalam memenuhi undangan dunsanak kita, Bapak Nasril, dalam rangka berbaur-baur organisasi KSD Kota Pekanbaru. Pada malam hari ini, rangkaian kegiatan KSD Kota Pekanbaru, yakni kok tadi lah dijadikan contohnyo, mangkonyo pada malam kini diduduakkan niniak mamak untuak manjadi kato yang sabulek, kok bulek lah bisa digolekan, kok picak lah bisa dilayangkan. Untuak itu, ambo sampaikan ini kapado kapalo mudo untuak maantaan parundiangan kapado hadapan niniak mamak. Tapi sungguah pun amak tasabuik namo, taimbau gala, sipaik e sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang ngenek, tuo mudo, umumnyo sagalo kito nan hadir di rumah nan ko. Ya. Baa pun kini, Mak, mo cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Ya. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan anak bundo matah, manatiangkan minum kopi sarato jo aianyo dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di hadapan kito nan basamo. Ya. Baa ruponyo pintak jo pinto nan dek ambo ateh namo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Langan kito basuah, aia kito minum, minum kopi kito makan, kandak buliah pintak balaku tabilang sampai dulu, Mak. Sampai, Bro. Sampai, Mak. Oh, dewa tadi kapalo mudo maimbau ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo maimbau jo kantak, pakai tika mulia, mangubuk pucuak nan lapeh, iyo bana. Niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, seluruh nan kito yang hadir pada malam ini. Iyo. Bana buah bari nan maimbau dek kapalo mudo. Kutiko tando manunjuakan cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka kalawan. Iyo. Lah bacapek kaki, baringan tangan anak bundo matah, manatiangkan aia sarato minum kopi di hadapan niniak jo mamak sarato kito nan basamo. Bana, Mak. Kok ringan tangan indak matah, capek kaki indak laruang, ka ganti pintak jo pinto di kapalo mudo, kok tangan dibasuah aia, diminum kopi, dimakan. Kandak buliah pintak balaku, kan baitu bana dek Bundo. Bana, Mak. Ndak ado Bundo, karano untuak samparan tangah sabatang, untuak sudah mamakan ko ketek, itu lawan saurek di gadang tapek baiyo. Ndak batarek kato pakai urang baiyo, baiyo mamundur Bundo panitahan. Sakian Bundo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak, baa pun dek Mak, dek Mak ado duo tigo. Mau ketek lawan baiyo, gadang lawan musyawarah. Iyo. Nak baengong kiri kanan mancari kato nan sabulek, picak nan salayang. Iyo. Baa di ambo tantang itu, kan baitu bana, Mak? Iyo. Indak di ambo tantang itu, Mak, itulah jalan nan pasa nan batampuah, lah cupak tatagak nan baisi. Dalam barih balabeh, di dalam cupak nan gantang, lah dikanduang adaik pusako. Dengan insya Allah, Mak. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Baru Mudo ya, baluang dalam bagian dulu, bahkan dalam bagian ya. Bakuang ka juo ka tingga, dan buah pangampuah ya, Mudo ya. Iyo, Mak. Iyo, itu Mudo, bayung dulu, dulu, Mudo. Sampai dah, bisa dah. Angkek, Sek. Lah, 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 lah. Baik. Pas. Kapalo Mudo, Angku Paman. Kapalo Mudo maimbau. Iyo. Tempo di awal tadi, ambo ka datang undiang daripado silang sapangka, ka kuak di bunjuang. Adaik di pusako, pasti bana. Waktu tadi, kok cawang langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka kalawan. Iyolah. Walah bacapek kaki, baringan tangan anak bundo matah, manatiangkan aia sarato minum kopi di hadapan niniak jo mamak sarato kito nan basamo. Kok ringan tangan indak matah, capek kaki indak manaruang, ka ganti pintak jo pinto dek kapalo mudo tadi, kok tangan dibasuah aia, minum kopi, makan, kok indak sanang, berarti indak sajuak pikia. Iyo. Baru puai dek ambo. Tantang kato bajawek alah, bapulang balun. Tantang pulang kato daripado silang sapangka tadi, ambo sarahan kapado kapalo mudo, ulun cincek kato sudah, sakian, Mudo. Sampai, Mudo. Lah, Mudo. Tempo di awal tadi lah tuo maimbau ambo, tapi sungguah pun di ambo saputuang sakali salah satu, ya. Iyo. Jadi, awak supayo tahu lagi, karano lah tibo parundiangan dek kapalo mudo mangkek niniak mamak, tapek e mangkek urang tuo. Iyo. Dek urang tuo ko kato bajawek alah, bapulangan alun. Iyo. Kato nan sulik panang. Kito bapakaik buek rundiangan jo baiyo. Baiyo urang tuo dulu mananti kapalo mudo. Kan baitu bana? Bana tu. Dek urang tuo, dek sadiak tu kato bajawab, alah bapulangan alun, itu lo lah bapaiyo, kek kami nan sakubuang kami salah satu. Iyo. Pati bana dilai, kato bajawab, kek rundiang bapulang capek, gayuang basambuik, gandang batintang. Iyo. Tasabuik ka kami nan sakubuang sangaik kali iko. Pasuruah jo undangan tuo tadi, tuo ketek, awak basorek, kadang awak pakai. Baiyo kami dulu mananti lo urang tuo lonta, baa. Sampai pemudo. Alah. Baru pemudo lah bana kato nan basabuik lah lurus, lah kato sipat agak rinci, lah takana batingkek. Iyo lah. Baru pemudo tanur untuak samparan tagak pamatang, pahan duduak, sunyi makan ketek, nan sorek jo gadang, lawan baiyo, baiyo, mudo manunjuak, manunjuak, mamananti ambo. Kami tu bana. Iyo. Dak sasuai jo panundang pemudo. Kamudian ka balakek, bagi balai satu, tarik kato pakai manunggu lah, manunggu dulu. Kian mano? Lah. Salah harapan. Bu RT dah, Pak. Wakil, ya. Lah. Yo padusi, nyo RT padusi, RW padusi. Urang tuo? Iyo, urang tuo. Kumbali ka urang tuo. Iyo, jadi. Tadi ambo bajanji ini mancari kato nan sabulek, bana nan sabuah. Dek ambo alah bapaiyo kiri jo kanan, dek urang tuo alah bananti. Iyo. Jadi, awak saketek supayo tahu akie, apolah awak tadi, sadangkan lah tibo buah parundiangan dari urang kapalo mudo, mangkek niniak mamak, sampai mangkek urang tuo. Iyo. Alah buah parundiangan kapalo mudo, kok cewang di langik, tando ka paneh, gabak dulu, tando ka ujan, tiok tando manunjuakan. Iyo. Alah tiok tando manunjuakan, karano lah bacapek kaki, baringan tangan, ateh namo anak mudo matah, matah aia sarato mangupi, kahandak dari kapalo mudo, di silang sapatah, malalui kapalo mudo, mangkek niniak mamak. Tangan dibasuah, aia diminum, kupi dimakan, kahandak buliah pintak balaku, itulah sampai mangkek urang tuo. Iyo. Urang tuo saning tu nan bapaiyoan, kato bajawab alah bapulang, alun nadok saning kato bajawab, urang bapulang, basarah mangkek kami sabuduang saning salah tigo. Iyo. Kini, itu tu, karano saning tu, bulek lah sabulek, kato lah sabuah, dek kami sabuduang sakaik salah tigo, muluik saijek kato sabuah, kok kato saning tu kapalo mudo yang datang mangkek urang tuo tadi. Jawab, pulangan dek urang tuo, bana kato sabuah, bana saijek. Insya Allah, kami sabuduang sakaik salah tigo manyarah mangkek niniak mamak. Sekian dulu. Sampai, Mudo. Lah. Baru Mudo tadi kato bajanji, kini kato mandapek. Tadi bajanji, bajanji, mandapek parundiangan. Iyo. Tapi parundiangan mau tantang ulang kato bajanji kapado salah sapangka tadi, kan itu bana, Mudo. Iyo. Lah, baru kue kini, dia Mudo mau tantang kato ka jawab parundiangan ka pulang basarah ka bakeh ka niniak mamak. Di ateh siko, kan itu bana. Bana, suai jo undang Mudo. Iyo. Panjang jambatan Sungai Buluah, ujuang ka Balantai Basi, batang di janjangnyo bakamaluah, baru Bukik Tinggi kamari, tantang kato bajawab undiang ka pulang, basarah ka kito bamudo. Kian. Sampai, Datuak. Alah, sampai, Ambo. Jadi, panitia urang di sini lima aia tabik. Yang diletak dua aia tabik ini, lima di aia di sungai di kali, di situ aia tabik. Iya. Ini niniak mamak yang dipakai di kapalo mudo. Iya. Tantu niniak mamak tu yang mamulang baliak. Iya. Kalau memang alah raja, iya urang tuo itu, insya Allah, tu sentiang mulai lama batawus. Contoh kini ko pulang je lah dulu urang tuo. Sampai mudo? Alah. Baru mudo, kok lima aia tabik, sinan tanaman tumbuah. Lima kayu bagus, sinan lah. Gantian ka tadapakan, kan baitu bana. Iyo. Tantang kato bodoh, undiang kau pulang, basarah lo ka kami siko, kan baitu bana. Iyo. Ndak, jambo, mudo, ubat lagi yang lawan namo sayang, bategang namo putuih, belo dikin sayuang, elok ka elok sinan, jo kan tibo. Ayo, sasuai jo undang mudo. Ko jalan lamo ndak bapa, jalan lamo ndak batampuah, kaji lamo ndak bapa, tantang ilang tilapek, suntiang kabinai, suntiang kabinai, lah mangka tahu, ambo cubo-cubo mulang dah. Insya Allah tu, suntiang kabinai lah mangka tahu, kalau anu ni kami lah berarti cubo lah, kali cubo di, cubo lagi. Ayo, ambo pulang mudo. Insya Allah. Kapalo Mudo. Ambo, Mak. Kambali rundiang. Iyo, Mak. Kok tadi kato bajanji, kini kato dek ambo mandapek. Tadi bajanji rundiang, kini mandapek pulo rundiang. Iyo. Baru pun ambo ado musuah nan mamanah, manguai patang di pagi, nan biaso siang di malam, agak-agak raso kayo, angan-angan nan buat sansai. Kami tangkajuik tangah malam, datang dari dapua agak-agak raso kayo. Anggo kalau ambo cameh bana ambo datang ka Ugi. Iyo. Ado musuah ambo dalam ambo kini yo. Mula taleleh baca di abang, talabek rumah di bukak bintang, burung di buah. Lah talambek undiang Kapalo Mudo, pulang di bawah Mudo. Sampai, Mak. Lah, Mudo. Jadilah, Mak, baa pulo dah, Mak, mula taleleh wakatu di abang lah talalai bungo di kumbang, nan mancari muluik sincek bana nan sabuah. Baa pulo kini, mula taleleh kato ambo bajawek dek Mak, ka baa pulo dek ambo tu kan bantuak tu tadi, Mak. Iyo. Indak dek ambo tantang itu, Mak, asal dikato ka bajawek, asal dirundiang kambalian. Alah ambo saketek lah ambo nanti, Mak. Insya Allah, Mak. Sampai, Mudo. Sampai, Mak. Baru buat dek Kapalo Mudo, tantang kato bajawek undiang pulang ambo sampai bamulang. Baru buat dek Kapalo Mudo, mo. Kok ka sawah indak, ka ladang pun tido, tajak duo di pandakian. Kok lambek indak, capek pun tido, sadang elok duo manantian, Kapalo Mudo manantian, tu bana, Mudo. Bana, Mak. Tu Mudo, kambali undiang, kok dilega tantang lanyah, dilancah tantang jayie, disubilak kato jari, dibaco kato bunyi. Dikaji awak, budak tibo di akie. Dikaji awak, budak tibo di akie. Rupo di awak tadi, Kapalo Mudo maimbau ambo. Iyo. Akan tapi, sungguahpun ambo maimbau, supayo samuo sakali niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, bapak RW, bapak RT, tu urang kito yang ado di rumah kini. Bana. Bana buah dari imbauan dek Kapalo Mudo. Kocoan di langik tando ka paneh, gapak dulu tando ka ujan, kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko, condong marawa ka kalawan. Iyo. Alah bacapek kaki dangan tangan, nak bamatah manatiangkan aia sarato minum kopi di adapan niniak jo mamak sarato kito nan basamo. Iyo. Ringan tangan indak matah, capek kaki indak manaruang. Ka ganti pintak dipinto dek Kapalo Mudo, kok tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi, makan suo sanang dalam ati, indak sajuak pikiran, indak buliah pintak balaku. Kan baitu bana, Kapalo Mudo. Bana, Mak. Indak, dek ambo Kapalo Mudo, iyo sasuai jo Kapalo Mudo. Dek ambo kini ko ibarat kito sumbayang di musajik, Kapalo Mudo. Sumbayang musajik bakati baimam, baimam balapai. Imaman dek Kapalo Mudo, kami sabagai makmum suko manuruik. Sakian, Kapalo Mudo. Samo bamisa, Mak. Bamisa juo sumbayang di musajik. Bana, Kapalo Mudo. Sumbayang baimam, katik balapai. Pabilo imam lah angkek takabia, tantu makmum maikuik pulo. Iyo. Baru puai dek ambo, Mak, nak sampai kito di tujuan mukasuik. Samo-samo kito baco lah, pasa saniaik kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baru tu. Yo lah. Haji tanggal bara se, takana dah. Selasa bisuak lah. Selasa bisuak. Iyo, tanggal 13. Ya, sabuah ni lah. Selasa lah dah. 13 ya? Tapi, kan tatapi, sumbuak ka ambo surang, tapek kato tatumpah ka urang. Nan tacilak tampak jauah, nan jauah tampak api, nan dakek nan basuo. Adaik gunuang tumbuah kabuik, adaik lurah ajan batang, adaik batu kilek lagi. Gurek nan manyungku, pucuak nan papai, tatapek kato tatumpah ka urang. Baa kok dek ambo tantang itu, kok ateh bana di layie, kok kato lakeh bajawab, undiang lakeh bakumbalian, kahandak lakeh bagiah, pintak lakeh palakuan. Iyo, Mak. Baa kok nan ado di ambo kini, basuo dipatah kapalo mudo, kok ati tungau samo dicacah, ati gajah samo digapak, dapek surang dibulehi, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak kato jo mupakaik. Supayo manyauak di nan janiah, maelo di nan salasai. Ndak ado kapalo mudo, baiyo ambo dulu manunggu kapalo mudo sapatah. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadilah, Mak, baru puai dek Mak muatai bana di layie, kato dijawek capek, undiang dipulang lakeh. Baru puai dek Mak ado duo batigo. Mo ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah. Nak baengon ka dulu kiri jo kanan, mananti ambo sabanta, kan bantuak tu tadi, Mak. Iyo, bana. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Bah, iyo, gantian kito dulu. Insya Allah, Mak. Nah, tu, Mak. Iyo. Kok bisiak lah kandangan, soak lah kalampauan. Satepo di awak nan cako. Kapalo mudo mantang undiang ka ambo. Baa kok di ambo tantang tu, kato alun bajawab, undiang alun bakumbalian, kandak alun baagiah, puncak alun bakalakuan. Baa nan ado di ambo, janji sakiraik nan mamintak, baiyo ambo dulu, manunggu kapalo mudo sabanta. Baa di kapalo mudo alah manunggu, di ambo tu nan ka baiyo untuak pasaman. Kok kato ka manjawab, undiang ka mulang, kandak ka maagiah, pintak nan ka palakuan, nah itu nan basarang ka si Herman. Sakian dulu, Mak. Mamak. Mari, Ujang. Tempo itu tadi Mak mangatakan undiang kapado ambo, tapi itu ambo tidak tahu. Iyo, bana. Badan ambo sarentak ambo kato Mak tu juo, tapi undiang tu sabananyo. Iyo, bana. Cuman dek karano talingkuang di kato, tadi ado bapo undiang Mak sagalo kami nan duduak siko. Itu yang ambo duduak samparan ka sabatang kaki dalam dewa gadang ni di pakai. Iyo, bana. Sabalum kato ka jawab undiang pangandian, tadi kato pakai nanti Mak undiang tungkang. Sampai, Mak. Sakiro. Mangko dek si mantantang tu, bak kato urang tantu ado jo sikia manjalani, untuang manyudah, cameh kami, kalamang takai tuah. Kato bana lalai, kato surang dibulek, kato duo baduo, dapek basamo batariak, kato nan pakai. Lantaran bukan tantang tu, tantu ndak manariak lo kato nan pakai, mambaa nan tujuan, supayo manyauik nan janiah, maimbau dan sebagainya. Itu lah sarancaan. Basurang lah dalam balih jo balabek, lah dalam cupak jo manyantang, lah dalam adaik. Rancak lah kato bayo. Sakian. Niniak mamak mangko kato tu, manjawab lah rundiang balian alun. Jadi itulah nan pulang kapado kito untuak kato maringan-ringanyo. Tantang itu, ayo bapulang ka pamantau juo. Pak, boleh jago ya? Ya. Malah tadi ju. Jadi, kami meskipun berdua, kita adalah kato sitik, meskipun kami siap. Mak? Iyo. Kemudian dia, Mak? Iyo, bana. Kata lalai motor, kata lalai motor, dia, Mak, sebuah. Iyo, bana. Ini dapat kata dia, tangan sebuah kata bajawab yang pertama. Iyo, bana. Tantang tadi kata Mak, iyo lah, kalau tak dua, dua, dua. Iyo, bana. Alah, nan jadi undian Mak tadi, kalau lah datang undian. Obat. Ambil situ obat. Tadi tu karena lah datang undian salah sepakat. Boleh kan? Ya, boleh nyantuk. Iyo, bana. Itu, ah. Iyo, bana. Kato manggalikan buah rundiang pulo mudo tadi. Kami nan sudah siko mulang pado niniak mamak. Kato ciek bana sabuah. Dia nak kok kita buah nak punya pasan nak betul, Mak. Sampai. Sampai, Mak. Sampai, Mak. Mau tantang ka manjawab kato. Tantang ka manjawab kato. Arti di mana? Kato lantaran dek ambo badang tadi. Jadi kini ko ambo ka mamulang nan Herman, muluik saicik kato sabuah. Bana. Baa ko dek ambo tantang itu. Baa kato urang tantu namuah namuah kini ko. Manampuah lauik nan leba, mananangi imbo nan nanang. Setia di ambo manjalani untuang manyudahi, cameh kami, kalamang kalatuah. Hal setia di ambo tantang itu. Ateh ka mamulang undiang ambo ko. Kok santiang babilai, lamah batawu, cupiang bamba, kuang takana badimbuan. Tantu ka sanang timbul malah. Kabar. Sampai, Mak. Ah, kembali ya, Mak. Baa, Mak, tadi ko posisi manyalentong manyadahe tantang tanggung jawab kato mangajikan buah murid nan buah mudo. Ba, tomak ko sentiang lai kalu lai lamah lai ko tahu. Kan itu, Mak. Iyo, bana. Ah, ndak, Mak, dek kami suruah sajo, beko. Kok taluan ni, kami itulah kato manang, Mak. Kok lamah, kok kami tokong lah. Sampai, Mak, gitu. Sampai, ha? Mau buek kahandak di kabagiah, pintak di kabakuan, sentiang di kabilai, lamah di kabatawuan, kok kurang takana lai kabatimbuan. Kan, Bantun? Ndak di ambo tantang itu, wah, iyo ambo cubo-cubo manulang-nulang kapalo mudo ko. Aduh, mah. Oh, kapalo mudo. Ambo lah. Baliak ambiang kapalo mudo. Iyo, Mak. Iko dengan Linda, Linda dengan Lah talalai kumbang dek bungo, lah talalai wakatu dek abang, lah talambek undiang kapalo mudo mamulang. Bak curang dek mancari buluik nan taincik, kato nan sabuah. Baa kini lah dapek muluik nan taincik, kato nan sabuah. Tantangan ka mamulang undiang kapalo mudo, babelok oto di Padang, suruik ka kampuang jauah juo. Babelok surang ka nan surang, ojoke ka mamulang undiang kapalo mudo. Ambo juo ka baa di kapalo mudo tu. Sampai, Mak. Alah. Jadi lah, Mak, baa pun dah, Mak, ambo talalai wakatu dek abang, lah talalai bungo dek kumbang, dek mancari muluik sincik bana nan sabuah. Iyo, bana. Baa pun kini lah dapek muluik nan sincik bana nan sabuah, bulek aia lah ka pambuluah, bulek kato lah ka mupakaik. Mau babelok-belok oto di Padang, suruik kampuang jauah juo, duo kali bana kato surang ka nan surang, suruik ka Mak juo, Mak juo ka mamulang parundiangan ambo. Kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak, itu lai Amak, lain daripado Amak lai suko ambo. Ko lah Amak bana, 10 tambah 1, 11 bana ka lai baiak, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Mau po dek kapalo mudo, tantang pamuruang pangalak jago lalok, panyuko di alek datang. Sumua dikali aia tabik, galuak ditimbo nan talatak, aka dicari batang nan dapek. Anduak batang uyah nan mananti, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam pikiran. Mo lantaran kito badak batang tadi namonyo, lain pado amak ka jadinyo, kalau amak bana, lah nan bautang nan namonyo. Kan, Bantun? Iyo, Mak. Nah, di ambo kapalo mudo. Sabalun undiang kapalo mudo ambo pulangan, tantu sitia jo di ambo manyalankan untuang manyudahi. Cameh di ambo ka inyuik talamang ka jatuah. Iyo. Lah sitia di ambo manyudahi, sentiang mamilai lamah manaweh. Aratinyo bana lantaran kito bak kato urang kini ko kan babau-bau. Bak kato urang ka madang, alek-alek kaciak ko ka padang, padang bilah ko ka alek-alek ketek. Namonyo tantu dicaliak kapalo mudo. Ko bak kato urang dek ambo sabagai mawakili niniak mamak pado malam kini. Tantu lakuang ambo tinjau, kalam ambo sigi. Undangan kito pado malam kini lah sarapek-rapek ka kapalo mudo. Sakian. Sampai, Mak. Alah tu. Jadi lah, Mak, baa pun dah, Mak, ambo setia jo manjalani untuang manyudahi, ingek sabalun kanai, bakulimek sabalun abih. Alah setia manjalani untuang manyudahi dah, Mak, namuah. Mo kok lakuang ka ditinjau, kok kalam ka disigi, tantang undangan kito pado malam kini, baa ko lah salangkok ganok kito, kan bantuak tu tadi, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak, sajak di kapatang ka lamari, sajak di sabulan nan lampau, saminggu nan lapeh. Lah dimukasuik disangajo, kok nan jauah lah dikirim suek, kok nan ampia tabiak bandua tingkek janjang ai. Dengan izin Allah, Mak, sagalo rasaki kito lah hadir pado malam kini. Kok ado jo namonyo nan taicia kami japuik, nan taserak kami kampuangan. Nan niniak mamak kami nan hadir pado malam kini, diam padang sanang. Ka bukik dapek angin, ka lurah dapek aia, murai ndak bapiciang, gantiang ndak ka badatak. Sampai dulu, Mak. Sampai kapalo mudo. Mau po dek kapalo mudo tantang tu lah basiang nan bari, lah batarang bana nan babulan. Lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kilo-kilo. Mau po tantang itu kok jauah alah balayang surek, ampia alah batapiak bando, lah lalu kalelong kaduduan. Sado nan razaki kito pado malam kini alah hadir. Kok ado jo namonyo, tacicia ka bajapuik, taserah ka bakameh. Baa kami nan duduak pado malam kini, tatak di bukik nan baangin, di lurah nan baaia, murai ndak bapiciang, gantiang ndak badatiak, ha, cadak tidak di padang nan tanang. Kan, Bantun? Bana, Mak. Ha, iyolah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kilo-kilo. Mau po tantang itu, kapalo mudo, bapucuak di ambo bakacambak, bajulai lo daun ubi. Batukuak di ambo batambah lai lo kendaraan padak tadi. Iyo. Baa ko di ambo tantang itu jumlah tadi, kapalo mudo. Tantang ka manjawab undiang kapalo mudo. Kok ateh bana di lahia di ambo kan Maklumlah dek ambo lah usang ko ka Balundo. Baa kecek urang, kok jalan lah lamo ndak batampuah, kok kaji lah lamo lo ndak babaco, kok lupo lo ambo dek bilangan. Aratinyo bana ditiliak, dikenang-kenang, diagiah dikiro-kiro, dek dayo kurang kuaso, dek badan kurang nak sampai, mangko tasabauk nan bak kian. Iyo. Batang tu patuik dititi, jajak patuik ditikam, batang dititi ka inyo titi, kato basabuik ka batibang. Kok tasabuik beko ambo di nan bana, sananglah ati niniak jo mamak, baiak pun kito nan hadir nangko. Lah baombak lauik sailan, bagumpa tarang ka tapi, ombak alun bia bakuncang, galak galeto samatoari. Undiang kapalo mudo nan datang, elok susunan nan bak siriah, elok karangan nan bak bungo, elok atok lapang batu, elok bilakan nan bak bilih, elok tindihan nan bak basem, elok lapiah batang padi. Baa kok di ambo ka mamulangan beko? Kato adi, kato badali, kato adaik, kato bangsa, kato sarak, kato paraman, ka indak ka iyo bana. Sindiran kato kito buek. Aratinyo bana bak urang baladang laweh, kurang tasiang tasisik, taampeh tampayo daun, tabuang kunik kalakai, tiok baliku tajalani di ambo ni. Baa kok indak tantang itu, bak urang manuga jaguang kapalo mudo, di ateh taka bawah, di bawah antah taka ateh, antah ka tapotong tangah-tangah. Aratinyo bana, undiang kapalo mudo ampek tapulang duo, duo tapulang ciek, ciek tu sumbang pulo talatak kapalo mudo, tu nan mamintak rila dan mau mamulik manih, barati nan suci, sakian untuak kapalo mudo. Sampai, Mak. Jadi lah, Mak, bau kue dah, Mak, mau tarang dah, Mak, undiangan ambo, elok susunan nan bak siriah, elok susunan nan bak piriang. Iyo, bana. Baa dek Mak ka manjawab? Samisal urang maladang laweh, indak tasiang tasisik, indak tabuang ka silaro jo kalakai. Iyo, bana. Aratinyo bana, kato ambo duo tajawek ciek, nan ciek tu kok sumbang lo latak ka baa tu di ambo. Kan bantuak tu tadi, Mak. Iyo, bana. Indak di ambo tantang itu, Mak. Asal dikato ka bajawek, asal dirundiang ka balian. Asal dikandak ka bagi, asal dipintak ka lakuan, Mak. Ciek jo duo, tigo jo daham lah ka jadi dah, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Mau po dek kapalo mudo tantang itu, bak kato urang balawik-lawik bapadang lapang. Asal dikato di ka bajawab, asal diundiang di ka bapulangan, asal ditabik di ka bonek, asal dibuek ka manjadi, baa tarabik e batarimo tuko, kan bantuak? Iyo, Mak. Aratinyo bana, undian ciek tapulang duo, duo tapulang ciek, ciek jo kuih tigo jo daham ni lah ka jadi duo nyo, alah ka pulang nyo namo tu. Iyo. Biadai bakalilan, galak pusako kano buek, ateh sakato kito timba baliak. Kan bantuak? Bana, Mak. Ah, kini batua kapalo mudo. Dibilak kato nan tadi, diulang kato nan kini. Ah, bana kato kapalo mudo tadi, Mak. Oh, arak di jariah nan lah dapek, paluah di dado nan lah kariang, malam Kamih, patang Jumaik, lalok satalok, barasian mato, tanindo mimpi tibo. Dapek di ati kato bana, di pujuak nak kunyuang ilang, di lengah nak kunyuang lupo, namun di ati takana juo. Ah, nan takana di ati, nak mamukak undian ciek jo duo, sapatah sakulimah, tadok kapado kami, teh namo niniak mamak pado malam kini. Iyo. Mangaban niaik jo mukasuik. Ndak di ambo tantang itu kapalo mudo. Adi ko badali kato ka dimisah, dimisah kato ka saketek, ribuik baribuik raso dama antaro togok jo palito kapalo mudo. Sabuiklah kapalo mudo sado nan awak nan bana, antah awak pandai badok pangko kapalo mudo. Sekian, Mak. Sampai, Mak. Jadi lah, Mak, bau kue dah, Mak, mau adi dagiah badali, kato dagiah misah, dimisan, bamisah, Mak, sangenek. Iyo, bana. Alah misah, Mak, sangenek, namun mau ribuik-baribuik asok dama antaro togok jo palito. Sabuiklah sagalo nan takana dek antaro kito badopan ko. Kan bantuak tadi, Mak, arati bana kandak lah bagiah, pintak lah palakuan. Kan bantuak tu? Iyo, sado nan bana, kapalo mudo. Alhamdulillah, Mak. Lah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Iyo, bana. Kato lah dapek ka disabuik, undiang lah nampak ka dibaco. Iyo, bana. Amak jo nan baimbau. Jadi. Tadi tantang satinah kato, kandak lah bagiah, pintak lah palakuan, lah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro, lah bakantin kito tantang itu. Iyo, bana. Bau pun kini, Mak, mau mati gajah maninggaan gadiang, mati imau ninggaan balang, mati anau ninggakan utan, mati mamak maninggakan adaik dengan caro. Tumbuah di caro nan bak nangko, di ateh bana di layienyo baundiang di adapan angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Umumnyo sagalo kito nan hadir. Tantu tawan rukun jo saraik, taratik jo majilih, lelo jo kurenah. Iyo, bana. Alah tu rukun dengan saraik, taratik majilih, lelo kurenah. Disusun jari nan 10, diunjamkan lutuik nan duo, takokan kapalo nan satu, tangkek sambah tabilang buah pasambahan. Sinan kato disabuik mangkonyo elok, undiang di katangah mangkonyo rancak. Baa ruponyo di ambo, Mak, sarik mancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, kampuang paneh kampuang takuruang, di baliak kampuang Sungai Rotan. Ujan jo paneh dapek balinduang, suka nak kama diadoan mah. Kok buliah rabuik dengan pintak, mintak nan tangan buliah, marabuik ateh nan caba, bakandak ateh nan ado. Kato sajo ka disabuik, undiang sajo ka dikatangahan, masuik sajo ka disampaian mah. Kandak buliah pintak balaku tabilang sampai lo mah. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maupo dek Kapalo Mudo tantang tu tadi, lah baluang labuah ka lalu, lah bakanaan janjang ka naiak, labuah taluang Kapalo Mudo lalu, janjang tatanak Kapalo Mudo naiak. Bakacolong sabuiklah Kapalo Mudo sado nan bana, anto di badapan kau ka bantuan. Iyo. Maupo dek Kapalo Mudo bapucuak bakacambah, badulai daun ubi, batukuak bacambah, lainyo kenda sabuik nan tadi. Kok ateh bana dilayiakan dek itu Kapalo Mudo, kito barundiang di adapan niniak dengan mamak, di ateh tirai nan tagantuang, di bawah kasua nan mangalo, dan tabia nan tambak. Ka tabawo dek Kapalo Mudo, andaknyo taratik jo manyilih, lelo bakurinah. A nan dinamoan taratik jo manyilih, lelo bakurinah, inyo nan sabaik ditakuan kapalo nan satu, diunjaman lutuik nan duo, disusun jari nan 10, diangkek tangan, dijalanan sambah, sinan kato mangko rancak, sinan elok bana dilaluan. Iyo, Mak. Baa kok sakarang kini, mangabuik tantang ka caba, mamintak tantang ka buliah, sakadar undiang ajo dibaco, dengan indak basambah, manunjuang tangan, tujuan mukasuik disampaian. Kan bantun? Bana, Mak. Ndak di ambo tantang tu, Kapalo Mudo, kok ateh bana dilayia, Kapalo Mudo. Bak kato urang, kito lah duduak di medan nan maninggi, di ateh tirai nan tagantuang, di apan tabia lah tambak. Lah babawo adaik di pusako namo kini. Kok adaik e lah rimbun, pusako lah rampak. Eloklah sambah Kapalo Mudo dibawoan, supayo ketek manengok, gadang maliek. Sakian dulu, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Nah, dulu. Jadilah, Mak. Maupo dah, Mak, mo dek kito bahadapan, eloklah sambah dibawoan, kan bantuak tu, Mak? Iyo, bana. Indak di ambo tantang itu, Mak. Mau sarik mancak nan sampik, suka batenggang nan tidak. Pik majilih lelo kurenah, kuah tampan lah dibawoan dek kito masiang-masiang. Baa pulo kini tantang basusun jari jo rinjang tangan. Diedakan sajo dulu baiak-baiak, Mak, di lain ari kito bawoan. Kandak buliah pintak balaku sampai lo, Mak. Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maupo dek Kapalo Mudo tantang itu, tantang rinjang tangan, sambah bak kato urang, mau kampuang paneh, kampuang takuruang, di baliak kampuang sungai. Angek paneh dapek balinduang, suka makan urang kato. Ndak suka dek Kapalo Mudo tantang itu, kan. Tapi di ambo Kapalo Mudo dapek manapek kaba saiak Kapalo Mudo nan tasabuik. Ibaraik ayam sabuangan nan taginyo tajam, ganggah nan merah, nan manang taruih di galanggang. Iyo, rancak lah tambah. Pado tantang tu, kok ateh bana dilayiekan iyo. Dibawoan sambah pado malam kini. Iyo. Kato urang talatak puntiang dulu, tigo kumparan tali, mulo adaik nan dahulu, tantulah tigo mangko tajadi. Iyo. Partamo baso jo basi, kaduo siriah jo pinang, katigo sambah manyambah. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tabilang di dalam mato, budi baiak kucindan bungeh. Baa dek Kapalo Mudo tantang itu, kok ateh bana dilayiekan, si culiak tabang ka samak, di samak turun ka padi, di padi turun ka capo. Kok dari niniak turun ka mamak, di mamak turun ka kami, sampai kini baitu juo yo lah. Tapi baa kato urang, lah kito babacoan tu Kapalo Mudo. Lah umpamo kito bawoan. Baa kato urang tantang sambah rinjang tangan, tantulah samo lah kito umpamo samo. Jadi kini ko, baa tapabawoan dek Kapalo Mudo, alah batarimo suko. Baa kato urang samo abih adaik bakalilaan, lah pusako kanai buek, ateh sakato kito tambah baliak, alah kito baco tu, nah lah umpamo kito bawoan. Dianjuang tinggi, diambak gadang, dikangki jo bahu, di ujuang kapalo, dipulangi ka nan taruih. Sekian dulu, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Jadilah, Mak, baa pulo dah, Mak, mo, kalau lah basabuik tu samo jo alah ateh pado bawoan. Mantap tu, Mak. Alhamdulillah, Mak, lah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Bagantian kito antaro, Mak. Jadi. Tapi sungguah pun, Mak, tatapek kato talimpah parundiangan, sipaiknyo bana sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo kito yang hadir pado malam kini. Iyo, bana. Tadi tantang taratik sambah, kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mati, kok mati lah jaleh pandang pakuburan, lah bakantian kito tantang itu. Iyo, bana. Baa pulo kini, Mak, lah bapucuak bakacambah, gerai bagerai daun ubi, nan batukuak nan manambah, panambah undiangan nan ambo cirai. Iyo, bana. Apo bana tukuak tambahnyo di ambo namuan? Mo talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, bamulo rundiang dahulu tigo limbago nan tarjadi. Iyo, bana. Alah tigo nan tarjadi, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, batali batali jo undang-undang, tasabuik jo muluik manih, banamo adaik sopan santun. Iyo, bana. Alah dinamokan adaik sopan santun, mo rajo alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Puluah, carano urang nan muan. Carano batadah jo piyang putiah, batutuik jo daun lamak, balingkuang jo aia pinang. Dari ka tangah lah ka muko, lah tibo di adapan kito nan basamo. Mo jalan tarikaik baibaraik, putuih limo banasakah, kato diubuang jo ibaraik. Mo lah bacapek kaki baingan tangan, anak budo mata manggati siriah digagangnyo, mancari pinang tampuaknyo. Dek untuang takadia lah siriah dapek, pinang basuo lalu dikarang ka carano. Ndak dek kami ateh namo silang nan pangka, karajo nan bajunjuang, Mak. Siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalek, santo dijujuik, dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak bana. Sampai lo, Mak? Sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Mangapo dek Kapalo Mudo, tantu tadi lamo luang, labuah ka lalu, bakanaan dendang sanaiak, labuah kaluang, mudo lalu dendang sanak Kapalo Mudo muat. Mangapo tantang itu dek Kapalo Mudo lah bapucuak bakacambah, gulai daun ubi batukuak batambah, lain lo tenda pado nan tadi. Mangapo kini ko dariang badariang, bungka dalo, tindiah batindiah kaki dulang. Alah badariang bunyi carano, alamaik siriah nan ka datang. Mangapo siriah nan ka datang ko, kok ateh bana di layie Kapalo Mudo. Kandak bagiah capek, pintak palakuan dakek. Di antara tasabuik Kapalo Mudo tadi, kok duduak nan sampa, tagak nan sabatang, sabandiang duduak salambak. Sakanai salatakan, sauluak sabayia. Baa dek ambo tantang itu, lantaran lah labo nan datang, Kapalo Mudo. Iyo. Itu kok ati tunau samo dikecah, ati radak samo dirapak, dapek surang dibulek, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak lo kato jo mupakaik, balumba dengan payuan, supayo nyawok den nan janiah, maelo dan salasai. Ndak baiyo lo ambo dulu manunggu, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Nah. Jadilah, Mak, baa pulo dah, Mak, mo ateh bana layie kato jo capek, undiang dipulang lakeh. Baa pulo dah, Mak, mo ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapah, dapek surang dibulek, dapek basamo dipabaan. Dek ka balabo namo e, Mak, eh. Tantu batarik kato jo mupakaik. Mananti ambo sabanta, kan bantuak tadi, Mak. Iyo. Indak dah ambo tantang itu, Mak, dengan insyaallah, Mak. Baluangan. Baluang. Itu Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kacurang lah ambo ingoan kiri jo kanan, kiri jo ateh, kawan sabaleh, kadang malawan mupakaik. Iyo. Tuo lah sampai katanyo. Panjang katanyo nan ambo lah bulek lagi ka Panuluah, lah tadi lagi ka Pamatang, bulek lah buliah ka Buliah. Pucak lah buliah layang, ateh namo ka mamulang ambo Kapalo Mudo. Ambo juo. Tapi sabalun yang Kapalo Mudo baulangan, bakacurang tantang siriah Kapalo Mudo nan talatak di tangah-tangah, nan di lingkuang adaik di pusako, bakacurang tantu ibaraik kito Kapalo Mudo. Iyo. Bali kabau di pakandangan, Mak. Iyo. Kalau kabau ka dibali, tantu ditengok pusa-pusa. Iyo. Kalau kabau ka dipotong, tantu ditengok ka pusa dapia. Iyo. Mak, supayo dek caliak tampak di awai taraso. Jadi, batengok siriah Kapalo Mudo dulu. Kabari Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alah, dulu. Jadilah, Mak, baa pulo dah, Mak, mo ibaraik mambali taranak di pakandangan, Mak, eh. Iyo. Kalau taranak ka didabiah, tantu caliak pusa-pusa dabiahnyo. Kalau taranak ka dipaliaro, tantu caliak pusa-pusa. Kan bantuak tu, Mak? Iyo, bana. Baru pulo dah, Mak, nak bacaliak siriah ambo dulu. Kan bantuak tu? Iyo, bana. Indak dah ambo tantang itu, Mak, dengan insyaallah, Mak. Dek kito di rantau urang, Mak, tantu banyak nan kurang pado nan labiah. Kok sentiang dibilai, lamah ditawua, Mak. Kok kurang ditukuak. Sakian dulu, Mak. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Mangapo dek Kapalo Mudo satia jo manjalani untuak manyudahi cameh kanik kalamang ka jatuah. Iyo. Tantang siriah Kapalo Mudo nan talatak di tangah di lingkuang adaik di pusako. Bakacurang lantaran Kapalo Mudo iduik di parantauan, banyak nan kurang pado nan labiah, banyak nan labiah pado nan indak. Iyo. Kok ateh namo ko, kok sentiang babilai, lamah batawua, cupiang baamba, pantai basokong, kok takana batemu. Kok kurang cukuik bacukuian. Bara pado kami ateh namo mawakili niniak mamak pado malam kini. Kok sentiang babilai capek, kok lo lamah batawua lakek, kok ateh namo patuik jo mungkin Kapalo Mudo. Kalau ndak mungkin, tantu bacalian kito dulu. Alhamdulillah, Mak. Kok sentiang batawua capek, kok lamah babilai lakek, ateh mungkin. Kan bantuak tu, Mak? Iyo. Alhamdulillah, Mak, lah sanang raso ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Caliaklah, Mak. Nah, Bacaliak di lah pulang dulu. Insyaallah, Mak. Ha, jadi. Alam pun dak ado apa-apa. Dah sabulan ni. Tunggu dah. Ha, Kapalo Mudo. Apo, Mak? Kapalo Mudo yo nan maimbau. Iyo, Mak. Baa kato urang tadi kato mancari, kini kato manapeki. Iyo. Baa kato urang tantu ciriah Kapalo Mudo nan talatak di tatangah, nan di lingkuang adaik jo pusako, tantu caliak baa kato urang ibarat nan kito mambali kabau ka kandang, mancaliak putusan. Iyo. Apo kini ko lah basiang, nan bari lah batarang, nan babulan. Iyo nak sisio Kapalo Mudo macam tu. Alah, iyo, sabana siriah. Sabana siriah, Mak, eh? Iyo. Jadi, kini gitu. Jadi, kini gitu lah, Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kok teh namo siriah Kapalo Mudo nan talatak di tatangah nan di lingkuang adaik jo pusako. Nah, kue kini ko, dek kami ateh namo niniak mamak. Caro potong aje lah. Nah, memang. Siriah Kapalo Mudo nan talatak di tatangah, kok teh bana dari, masak siriah Kapalo Mudo ko kan tigo wajah di kanduangan. Iyo, Mak. Nan partamo masak di batang, jatuah manguniang sudaro ka bumi alah ko, masak juo dek namo. Iyo. Nan kaduo jo mupakaik, nan katigo jo undiangan. Kok tabao dek kami saracik ka baa dek Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadi lah, Mak, baa kue dah, Mak, siriah ambo nan talatak tangah-tangah, tigo lo wajah di kanduangan. Alah tigo wajah di kanduangan, alah masak juo di namuan. Nan kaduo, siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalik, santo dijujuik, dimakan sakapuik surang, masak siriahan namuan. Nan katigo, siriah ndak cabiak, pinang ndak gatok, sadah ndak palik, santo ndak dijujuik, diengon kiri jo kanan, abih adaik bakarila, masak jo mupakaik namuan. Kok tambiah dek Mak saracik ka baa dek ambo, tu kan bantuak tu dek Mak. Iyo, nak. Baru kue dek ambo tantang itu, Mak. Kalau tantang masak siriah, masak nan partamo rancak, nan kaduo elok. Sampai, Mak. Nah, kini lah, itulah Kapalo Mudo. Baa kato urang kok dek kami lah, tu namo Mak. Kok kalau di padang apa. Nah, teh namo masak siriah Kapalo Mudo lah masak. Indak dimakan lampau makan. Indak masak lampau mamasak. Lah masak siriah Kapalo Mudo lah makan. Alhamdulillah, Mak. Lah masak siriah ambo jo pakai, Mak. Alah. Tapi nan ma nan ka makan siriah, kok kami persilakan. Ah, iyo, Mak. Nan ma nan ka makan, kami persilakan. Ah, nan cakap ambo, ambo tumpang sinan dulu, Mak. Jadi? Ah, bagantiang itu antaro, Mak. Iyo, Kapalo Mudo. Amak jo nan ambo imbau. Tapi sungguah pun Amak sipaik sagalo nan tasabuik tadi. Iyo, nak. Tadi tantang masak siriah, kok laweh lah batapi, buntak lah suduik, ilia lah bamawo, mudiak lah baulu, kok mati di jaleh padang pakuburan. Bagantiang kito tantang itu. Iyo, nak. Baa rupo kini, Mak, mau batukuak bakacambah, bagere-gere daun ubi, nak manukuak, nak manambah, panambah parundiangan ciek lai. Iyo, bana. Apo bana lah panambah parundiangan ambo ciek lai, Mak? Mau adaik barasa dari darek, dari darek turun ka rantau, dari rantau turun ka niniak, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, banamo adaik tujuah suku, tujuah suku, suku Malayu dinamoan. Iyo, bana. Mau dek karano lah bawo duo dunsanak kito dari sahari duo hari, dari sabulan ka 2 bulan, dari satahun ka 2 tahun, mako dapeklah surang anak. Sahari lahia, sahari banamo, dinamoan Cindy bin Nasril. Iyo, bana. Dibalian subang jo galang, diagiah ganto balampih, dari kenek kini lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Kok tinggi lah mamanjek paga, kok gadang lah manumpang pintu, Mak. Ibaraik kacang lah badaun, tigo alai daun lah, patuik dicarian junjuangannyo, Mak. Ah, itulah, Mak, nan kami imbau dakek niniak mamak kami, nak maumpan sayok nan landai jo bawah nan lunak. Pai, Mak. Maupun dek Kapalo Mudo tantang tu tadi, pihak pado ko nan turiak, kendi nan merah, sago nan baiak, budi nan indah baso. Iyo. Baiak budi karano ukok, indah baso karano siriah, sitinah kato basambahan. Alah, bapacurang ko siriah lah, ilia lah bamawo, mudiak lah baulu. Indak dimakan lampau dimakan, indak masak lampau mamasak, alah masak dimakan. Baa dek Kapalo Mudo kini, bapucuak bakacambah, bajulai daun ubi. Batukuak batambah, lai lo kenda pado nan tadi. Iyo. Baa kenda pado nan tadi, Mak. Dari turun ka rantau, dari rantau turun ka niniak, turun ka mamak, dari mamak turun ka kami. Moh, baa kato urang dek Kapalo Mudo, Malam Kamih patang Jumaik, lalok sakalok barasian, mato tanido mimpi tibo, dapek di ati kato bana. Di pucuak nak kunyuang ilang, namun di ati takana juo. Nan takana di ati mamasang niaik. Maupun niaik nan tapasang tu, alhamdulillah, ditabang batang parantak, dikubuang 10 jari. Barakaik doa dipintak, mangkonyo alah ka mangari. Lah lahia anak pado bini, sari lahia, sari banamo, sia namo urang mudo? Cindy, Mak. Cindy, mo. Lah dibalian subang di galang, batitiga ameh nan balampih, ketek kini lah gadang, kini lah manjadi anak gadih. Iyo. Kok tinggi lah manyulak pagan, gadang lah mampang pintu. Lah patuik pulang ka rumah, kan pantun kapalo mudo. Iyo. Nah, itulah nan diampan sayok nan landai, nan malantuang pawa nan lamah, nak mancari jodoh sanak kamanakan kito pado malam kini. Iyo. Kan pantun. Ndak doh di ambo kapalo mudo, supayo kato bajawab lakeh, jan bapulang capek. Dek ambo kapalo mudo, baa kato urang, kok ado namonyo nan niaik-niaik dalam ati, nan niaik-niaik dalam padukuan, cubolah ka mukoan kapalo mudo. Kalau ndak, kami nan kapado ko mangapik ayam situ surang kapalo mudo. Labiah-labiah paman tu ati nan tan mana ayam nan situ. Ha, nan sinan itu lo masih ganggu nani gitu. Kalau ndak ado lo kito carian kito pado malam ini. Kok ado, ha, cubolah ka mukoan kapalo mudo. Ya. Sampai, Mak. Jadi lah, Mak, baa pulo dah, Mak, mau kok lakuang ka ditinjau, kalam ka disigi. Lakuang ka ditinjau, kalam ka disigi, kok ado namonyo niaik-niaik taruang, atau batunangan anak di pandukuang. Iyo, ka mukoan lah, kan bantuak tu, Mak. Baru pulo dah, Mak, ndak ado doh, Mak, ndak ado niaik-niaik taruang, ndak ado batunangan anak di pandukuang. Cuman dek arok nan ka balabo, dek cameh nan ka rugi, Mak. Iyolah tatanyo anak urang. Jadi, wakatu ka paian kami, Mak, sikarek kan panjang, sikua kan panjang juo. Lai ado niniak mamak surang jo baduonyo. Lah tatingkek janjang urang, tatabiak banda urang, Mak. Lah tatanyo anak urang, namo Panji Talmi Saputra bin Beni Benjamin. Kok tado lah bakajangan, kok kabeh lah barian, Mak. Bilo paralu lah bisa japuik, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Nah, kan iyo tu kapalo mudo. Baa kato urang, kok ado niaik-niaik dalam padukuan, cubolah ka mukoan. Indak ado niaik dalam padukuan, indak ado doh alamat tujuan. Cuman, dek arok ka balabo, dek cameh ka rugi, alah lah tatanyo anak urang. Iyo. Baa kato urang, kok batali lah bisa diirik, batampuak lah bisa dijanjang, kan batua? Iyo. Kok paralu lah bisa kito bawo, kan batua? Bana, Mak. Nan niniak mamak, pado malam kini, tagak di bukik nan baangin, di lurah nan baayie, di santiang babilai lamah batawa, kan batua? Iyo. Nah, kami ateh namo niniak mamak kapalo mudo, baa kato urang lah mintak tarimo kasih bana tu, Mak. Lah baban niniak mamak nan kapalo mudo bawo. Ha, tantulah mintak tarimo kasih kami. Jadi, dek ambo kini ko kapalo mudo, baa tu, nah. Padok baladang ka Sungai Gainggiang kapalo mudo. Elok jalai di Tugan. Padok mancari panandah siang makalai di Tugan kapalo mudo. Sampai, Mak. Alah. Jadi lah, Mak, baa pulo dah, Mak, mau padok baladang ka Sungai Gainggiang, elok jalai di Tugan. Padok mancari badan asiang, elok bangkalai kito sudahan. Kito kokoan di siko, Mak, eh. Iyo. Mau tagak di lauik nak mamasin, tagak di darek nak maniru, nak maniru lo bantuak urang, Mak. Iyo, bana. Mau nasi putiah ka dikuniang, tuku ka diasak ka ilaman. Baliak-liak kaciak padang-padang bilah, Mak. Nah.